Mantap. Foto John. Video kira terima foto. Engkoy. Siang-siang. Aduh ora cuk. Limatin Iya. akses e. Iki lho. Oh iya kuwi. Mumpung tadi. Kader munggah rono. Apa gitu ini? Oh, gila pemandangan. Sinyal GPS hilang. Bodoh. Bodoh amat sinyal GPS hilang, wis teko juga. Ngeri, Cok. Hah? Itu gede tenan lagi. Ini itu enggak gede. Cuman ada. Ayo, lu mau kamera. Ambil. Hah? Anjir. Sebenarnya enggak sia-sia ini. Sejauh koyo ngono kae lho dalane. Jong kono lho dalane ndi mong. Bu. Penting kono. Ayo nak putih-putih kae lho. Endi? Kono kae. Apa iya? Iya. Masa lho. Iya, Cok. Oh, berkabut. Iki kabut apa kok kebul wong bakar-bakar, ora berkabut. Goblok. Ngaco wong woi. Oh, jalannya kau lihat ini. Jalannya susah. Kalau ke sini jangan bawa motor gede. Iki lah nek pondok apa gas orang. Saya enggak bisa ngelas ya. Nggak iso lah. Besok-besok nang nggak kanan iki kudu tuku kanan iki. Oh. Enggak begitu parah sih aksesnya yo. Enggak. Maksudnya melakukannya lho, nek cuma parah banget itu. Iki mah aksesnya wis penak mesti. Kayak dalan. Mahal juga ya maksudnya. Mlebune 75 ya. Mlebune ngalas ya. Tapi terbayar, Jo. Ya lara terbayar ya mlebu, Cok. Sepi tadi ya tadi ini. Masalah. Tapi nak karo cewek melas aku. Woi. Mesak nih gorengnya, Cok. Jalannya kayak gini. Ayo. Dengar? Udah kedengar belum suaranya? Busuk. Itu suara napas saya sesek. Halo guys. Rungokkan suara airnya itu. Andret men. Nah, dari ujung sono ya. Si aksesnya lewat dhuwur kono iki nang ndi ya? Enggak ngerti. Ono paling. Hah? Coba itu dari ujung tinggiannya ya Kurang lumayan lebih. tinggi ya. Enak enggak kayak 20? Ada kali ya? 20 meter ada kali ya? Oke, ini munggah. Enggak, kok terjunan pas kuwi. Ada kali ya? Lebih kali ya? 25 ya? Kalau yang bawah kecil sih. Yang tinggi yang mana? Paling atas. Paling atas tuh sekitar 20-an meter kali. Nggak kelihatan. Ini anu di. Lah enak aksesnya sing parane rono kuwi lho. Aksesnya nang ndi ya? Gila. Ora. Ah. Seru kan ini. Anjir. Woi, ranggo banyu, Jon. Gila no. Tinggiannya kalau dari bawah ke atas 50-an ada. sekitar 70-an lah kali. 70 meter. Hampir sampai 100 meter kalau dari bawah ke atas. Kalau yang dari pentokan nomor ini titik nomor 1 itu sekitar 30-an ada kali ya, 30 lebih ya. Kalau yang bawah enggak begitu. Medannya lumayan terjal. Kalau jalurnya mah udah nggak ekstrim sih. Jalurnya udah bagus. Jalannya. Lihat. Ini bagian bawah ya. Ini paling bawah.
Mantap jiwa. Anjay. Ini yang bagian bawah nih. Mantap. Woi, kayak itu dong. Mantap. Hah? Perjuangan yang tidak sia-sia ini kayaknya. Hmm?